Kedamtang arni niphai 20 There chiklo 2023 arni karlitang Sar-et Hanse alangli kopai kelangno ajok Hojai pen ahem kachevangbom ahut Nagaon District Kumrakata ingnam ajo a-ingnar kathengkengdun ajok apran damjuilo. Karlitang Sar-et Hanse alangli hem lake Dikesir Hanse Bey arong. Sonsi huni pen kepho ajok Karbi atum ke hako pen aron jutang pen keklem nangkok ajok karlitang Sar-et Hanse alangliphan kurusar atum ahin pen kecham mate kapangthir padopon nangkoklo. Sonsi pini niphai 6 Aru achiklo 2023 arni Hanse hem asor karlitang Sar-et Hanse alangli huni pen kepho ajok pini karlitang Sar-et Hanse aphan alangli karjong Chomrongme Chomrongso kaparap pemeji aphan pini aron ateng pen kurusar Sarthe Ke-ap alangli ahin pensi champonlo. Isi ningduk meme lake karlitang Sar-et Hanse alangli huni pen kephodet aphi mate apran damjui aphi sitame madu ta nangkahumri avepinlang pusi kephovek ahemphu pen nangpachini. Karlitang Sar-et Hanse alangli huni pen phodet aphi ta kethe kiding kahumri avelang pusi than pachini. Karbi Anglong kethe kiding atum sitame madu ta nangkahumri avepin lapen forest atum pusitame thang abirta ta nanghumri repinlang pusi kephovek ahem asor pen pherangke aphan nangpachinidun. Vothatlangso pen Khaya Tisso report, Kedo Live. La ne kur ke, ne rong abang ha Ke-ap rong, Sar Ke-ap rong pusi pu, anke ne men abang ke Sarthe Ke-ap pusi pu. Lasi nephan anak nangbirtalo, je netum sungdetlo, boidetlo. Si laso akesung pen kosonsi chepajok ma pu, laso aputhak si nephan khobor nangbirtalo. Lasi ne than nangparedunlo. Te lason sungdet boidetlo putang laso kesung abang kechokche. Lasi etum aphrang checham chingthi-etsi nangphan non mephen damdet pu aling kali. Itum laso itum Karbi pen niyom niti do lapen itum so suwa suti pen itum kachepajokji aphan ke itum arpu alongsi dolo, lasi itum laso arpu pen suwa suti pen kachepajok nangji aphan ke itum cham ingthidetsi laphan non kethilot abang aphan ha angsong chomri cholong sitame anang ledun longji pusi itum kurusar atum pen ta lasi kechechini, lasi laso aputhak pen ansi laphan non cham ingthidet pen dotangke nang ha Chomrongme Phangrangme ansi ledunpo pusi neli ahin pen ta ne neng arong si lason ladak hem asor aphan ta lasonsi ne than tekanglo. Lapen non hem damdet ta dak klemdet chokche, ha hem ta arbung ason pangthe kang nangji lapen arbung pangthedet jadet pen non neli thom aphi tangke nangtum ansor ta bi nangji, antika latum la non kethilot abang ha chomme chomphang ledunde. Lansi neli ahin pen lansi ingtonkok, kardom. Arong, ne men ke Bikram Singh Hanse, non neli iklo, arnisi itum aghotona lo, pini abang ke dak itum abang kechamlo, kecham kangthilo, lasi aphongme, chomme pi kapachelepo pini abang ke, je pini arni, ne ning honduk dopik anlo, je forest atum ta neliphan dak vangve, police atum ta vangve, lasi neli ning honduk dopik anlo, pini arni ante neli ke nanglitum aphan lasi je nangchorolo, nanglitum Hamren abirta ta lapen belek belek news channel atum ta nanglitum aphan dak nanghumridun athe kethek apot neli ahin pen ke nanglitum aphan rilo. De laso ne akebisi lo mati non abang ke. Ne ko-an lo ne kesung non chechinilo. De forest atum ta kosonlo. De non abang nephan akhobor ta ave, abirta ta ave. Itum nangsi ingnar aphan akengba apli pachethok seta apli seta non amat lo itum aphan ke nang arrest ponpo. Monit inut thilot hedi latum nang ke-arje. Nang ke-arje, de, kalima kalang. De rat atum ta nangtum chininot je lason kosonlo ason ke. De Hojai district a forest atum, jilitum netum Karbi Anglong pen hadak kejutang kedam. Badu amonit atum ta hadak damji. Je pinanso banghini ta damji, ba Okorjang ta jutdamji, ba Risomar ta damji. Monit atum halaso adim along gap chok ponde kosonlo he. De alangtum ta kom se kom abang ke asapso responsible che-en nangji mati. De pini arni ke ne ning honduk dopik anlo. De pini netum ko-an lo ek hopta soselo non. Inut bak a forest, inut bak a police, akhobor abirta ave. De lalo he. Nangke la akethe ke je council jitu itum akethe akeding amata chiningrilo. Alangtum ta non abang ke khobor birta ta arjulongpo meme, lasi alangtum ta vangji meme de, alanglitum aphanta je choningrilo, je isi netum aphanta dak nangcherapdun asonte, je laso forest department atum neli ik aphan ingnar kesak pen alangtum ta jakong pherang nangcherapdun asonte pu neli ahin pen ke. Dei, lapen pu Mitipi, jitu hala ni kesung osomar lahai atum ta bihek hak lang, dei isi dak compensation pen netum aphan nang. Ningduklo, chiklo 26 arni kepho netum akorte Sar-et Hanse alangli PTCL along si cherapdunbom. Non mekri meklanglo, ahem asor, osomar bihek bikrai lang. Lasi neli pudet be as a whole, as a public general neli non het pen kali alangli pen ta chini, non het pen kali dingklui pen arjulonglok amat nelitum ta pini alanglitum e Karbi aso Karbak aso thoi inglong do sitame itum porom puthi dokok laso checham nangji pu kecham arni vanglo. Lasi itum ta kurusar atum aphanta chorolo. Lapen media hoi neli pachini kangtung ke lahelo. Ahok, ilitum alangli non hejong chu achik hoptai ruvelang. Non ahem asor nelitum jirpo jirpi dong rat atum ta mekri meklanglo. Bonsitame isi neli public hoi pachini kangtung ke lahelo. Jak alangli kephovek adim Tumpreng aparai along isi a-reserve do. Adim amen kopi ma ente ho, reserve do ladak. Ahok, lake Nagaon district, bonsitame dak forest department raikom sakhi atum, lapen police personnel atum, alanglitum athema main approach road. Dei ho, ilitum Karbi Anglong pen Nagaon ba Hojai kedamji, hithi Borwa kedam sitame dukan daru hormu hortar chuban sitame bhari ke siksak dokoklo. Athema alanglitum time to time isi escort mate forest department lapen police personnel atum ta time to time escort bining apotlo. Lapen neli kipudeng abang ke alanglitum non osomar bikrai lang, lasi non police personnel atum ta thang ta kahumri ave lapen forest department atum ta lasi bhari negligence lo, inut raikom sakhi pulote forest department atum ke alangtum chechini nangji, inut apran amu kedamji ke ne kali. Lasi anuttin ta chechini, lasi inut chokamar non alangli apran avedetlo. Lasi non ahem asor atum aphan ko-an arni kesung keboi, mekri meklang, dei ho dei. Lasi non neli public hoi pachini kangtung ke non forest department alangtum negligence athema lasi main approach road lasi itum ipadap ajo anerlo iche vangji ladak alangtum proper mane lapu pen kedam ho pen kevang isi escort do nangji. Athema marat mareng ke komantu tong kevang ini chechini ne. Public aphan isi safeguard aphan lahai bi nangji, lapen forest asor atum aphan ilitum abang ke compensation ground pen pini kerap pi nangji pusi neli rat la sonal itum media hoi pen pachini kangtung. Thanalo, kardom.